Fáilte aribh go seisean an open book an in Ghàidhig córainte agus Sgrìobhadh Cruthachail sa Ghàidhig. Is mise síle chaimbeal agus bí mise stúraigh na seiseanan ar lein gach míos. Eins na seiseanan bí sin na Ghàidhig barrachd agus scéalach an cála agus a bríon min. An uair sin bí sin na clàradh na píosan na léamh sin gus brosnachuig a thuairt gan scríobhadh ac in hín. Bí sin na beachachuig ar na haisian ar Ghàidhig, uirnan bí sin na scríobhadh dan cála nó lista de gaclann ceann siar is a chusper. Agus nuair sin bí corm ag a thuladúine pís a cruachaigh leo héin, stéite ar an un chusper. Bí corm achasan a ha déisiil is Johnach, písan scríobhaíacha a léamh amach gan na scríobhad ar néile, ach néimú sin a dhéanú. Sí amas na seiseanan misneach agus brosnachuig a thuairt a thug scríobhadh sa Ghàidhig in an aranneach neo-ormal agus taiceil. Sain gan na thuladúine na suasta na siab blina déag ag go bhfuil uí in an scríobhadh sa Ghàidhig a ha na seiseanan seo. Ha fáilte chrial ar duine a ha fialanta sa Ghàidhig agus ar le chúnsachaí. Han jou jolas an bí ar scríobhadh jetamach, ha na seisean outram agus neo-ormal. Bí na seiseanan dá chananach me bheits le chúnsachaí ann, agus bí sin na Ghàidhig étar hengacha de gach pís. Muair a heilú farach an misneachó go leor bríonn sa Ghàidhig ar béalú duine, chanéimú. Bí cormach cin písan na scríobhadh mar bhuain, agus bí taid go leor ann do gúine san bí na chéilir móra na scríobhadh sa Ghàidhig raya. Mar thosaigh tosaigh ghuaiteach tú pís barrachd dá chananach a scríobhadh, nó fios lista de gaclann a ha ceann siar is a chusper. Ha na seiseanan go maith neo-ormal agus cáirseil, si chuit un seiseaníochan cuiú. Bí na seiseanan uile ar lein tró Zoom. Fuirte tú áite ag léamh tró Eventbrite. Jo barrachd fiosrachaidh ag openbookreading.com.